Karbing Long Life kelang ratun don pini nil tum Karbing Long Life team pen non mat ni lige do bangke la ke Lamding road lo la pu ke Lamding lo la pen la pu ke di fu rong supi pen ke bang atwal lo la nilitum dak jasemet karja pa bangke la dak diliram tirang arong arara tum la pen dak penangan rong thom rong kriya lang litum chingrum sin non het jong alang litum la bangso ahiti alang tum la bangso ahiti pupon lo la bangso hiti kang pupon jasemet athipi lambang ke lalo la pule nang tuli bano jasemet hiti kang pu lambang ke lalo hala Lamding road hala suatu reserve highway pengku bangke ilitum karbia tum hadak bangke cubi dunong le athem hadak bangke bang kona sumuna tum si bang hiti burwa ce pangtang sitame alang litum daka karbia arar tum cemat hasi la pukailo litum ta highway ri la puson jong si ilitum traditional organic ahan mokha che jordun lo purui penceng lok hanserong penceng lok bonghom penceng lok la han jong si ilitum han pawo che jordun lo bolte ilitum ta ali longji pu mathasi la dak arong arara tum purpak si joni lipak lang pon itung wain ta cameraman ha jo lang litum la son si bonghoma ang par dolo lapen hippie dolo lapen inglong lage alang litum amena inglong aritsi alang litum cu soma polo bonghom dolo dak bangke jo lason si alang litum poluchin ben jo lang ta lason si alang litum jo hen up sitame alang litum lapen ason jo alang litum non la son si apeng same lage lalo litum dak nang litum bang pen ladang nang litum anam ki jum same long ponji athema difurong supike anam supik lang than nang litum bang ni ma litum bang pano ni son si alang litum la son si alang litum check pen son rak kono si alang litum la son si alang litum jor lang hin penangan jo arti penangan do dak nona matke kulat tum kep ne hun krep ko la sana kulat dolo la si ani tum manda lam thi si arju pona puang na cameraman tha jo la son si alang litum jor lang hin jata dolo dake fuska penceng lok piri jamburong penceng lok jo la son metu besi jor lang hin la son me pa be haklem dun loni tarin pakai tu apa? Kosong non la son cubi dun pen ko ali celong lo ma. Celong tu. Oke, gari motor tum pasang lo ma. Pasang ik lo. Oh, nali tum ke kosong lo la anam ke jor dun ke. Hai tum ke sak ke si jor ik lo. Oh, di fuge lage pokebli rock lo. Ni tum ke dor lan pasui ke. Oh, nali tum non mat ke la son ke la kon lo ping long jor dun. Tum ke ingkoi si jor lo. Oh, jo lang tha la hai ke ingkoi pokeblo di fuge bate pharoi si la son se hada ke bang jor pom lo. Lada ke la ana ping ke thik kon lo. Ingkoi hadake pharu sile koi difuge lan lo hadake anam ke so sidame alang litum ke lahai jo grenade nang nunga bonghom la alang litum inglonga ari da bonghom side lo lang tha la pen aku ha camera be oji pu ati be pa pu os jo aga jo ani mentu be sila jo cholang hin la baso akulat pini ala ban la pa so hichi meni pilo ki chir ke namu ke la dak jo la mondir ko mati di nasi kesan la puji Sib Mondir Bazar. Ha? Sib Mondir Bazar pasti nang tum ci ipon la he. Oh nang lige. Oh. Paduver po pujasi. Paduver permanent. Ante hala dak Lamding road hala national highway cikko kolong hadak liliang ko la bangalia tum ta penangan jor lang hin claim lo. Pen hadak doni don thoma karbi tum da do hala tum ta dagwang de pemanongnya. Pabang long le pasi ni mat hai mane da ke arleng da si jor nai arleng da si jor po oh arleng da tu rong isi mati da ke rang rong dolo tisorong la so area oh ante ko son jor lang hin bepar beha son ali chelong lo mano ko mesen man mat ke mane gari tum ta ke bang te mane pasang lo namni pin sita hai pasang lo nani han choro lo la alang litung ke jo son do la mo da fuska penceng lo ajata dolo pu jo puta cameraman pun jo angke alang litung ke puka ke sangadim ati bin jo smart domain ke sangadim ati binda dolo la sona taxi jo la alang litung ke kosolo sahapo jor lang hin paka kosolo nonge depar beha hin ili tunta non chali dun momlo lapen ning ding bange kenang sodi lapen paduver bo ma so tige pavir belobo oh to churu parlo ani tumhana arjuna ni kosolo nonge hemi silma ma rong si puya rong si potilo nalga kerang pi puge age puge ho oh ande kosolo bepar beha hin ale chelong dun lo ma nonang ko chelong lo ma oh ande kosolo ke thege ding tumhan pini la hithi burwa ke pang tangje phan pini phelang chirikso nam ke nam je phan pini nang chuning ri dunji ma labang so hithi pang tangje phan
Oh sini ni di. Curu parlo. Jo dah lo mau sumar side lo dah rong ke rong kru rong oh sumar dun side lo. La si dada ka hiti buka ke pan dah lang hiti aku na. Tu ai tu. Ate metu ke lo la to hiti kapu pon ke. Mana onang lo. Ek hafta bag dulu. Oh irui bag dulu. Nasi. Hodak mana dilong aku lengkung dah hodak saya di. Nasi hodak tu mana hang dep pupus. Mana dah ke parok tu mana ke bilong ni lo. Bilong ni lo. Mana aling tu dia situ bu. Pialo sini matah lo. Nasi non ke ni tu ke pu. Memang ke tong saya dah matah di. Mana pu tar di paham lah sol situ bom lo. Jasa macam mana tu hilang le di binu. Oh cok. Hilang lu boleh alon dah docet po. Non ani sini pen aku litum dep botu po lake. Mana lake non gaji fan gallo pinar civil claim ya lo. Mana lake kai mata dover po posini litum mata bom. Oh curu. Ati mah dah bangke di masa akhir tum dah ka mena bangla sonsi iti burua paplang lo lapen lapu phang bangke bangali tum lo. Tela dah bangke litum diliram terang arong arab benceng lo. Sinal cuma hiti bangke permanent padover po. Padover po. Dia langsung hiti pang tanggi pan pine council pan pine ke curap ke hang dunia sondoma. Ini hiti burua ke pang tanggi pan. Hang dunji busini mah tanda pun sama jo non ke nangira bahin bang munit tar ili tum hangga bidar mah. Oh bidar. Nanti kau mah homusila langkar homusila banang tu kan? Oh kalang. Oh curu parlo. Nangli jomsi Karbialam kaninje pachok lim thekabang phubang phi bulotang te nangli phan isi birta kimedo. Karbianglong Live News Channel along birta thanbang pinsotame arlosotame akinang soddo. Bangso along menang che thabdona bangaling setame Karbialam kaninje choklim lapen thekpa minangji. Arta ningkan inkora isi pen aber kalidet nangji. Kecharle hina ki jum nai seta HS ki untang kalite graduate nangji. Ningke hang abang phubang phiatum jakhoni phai kretrok siani ada por phai kepen krehiniang bong interview phan Karbianglong Live asahem rongni hangalong homri ignon ang tonalam kachini pa media phan screen along ke patlang 93654 92465 along birta ignon